مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، حبابي، فاميليا، tout le monde، كاع الناس اللي راهي تشوفني. كنت درت لكم طاجين، enfin دواره. قلت اليوم ن proposer لكم تانيك les abats de mouton. اليوم قلت ن proposer لكم اللسان، langue de veau. Voilà، هذا ال langue de veau شريتو، خليتو في الماء pendant 30 minutes، ومن بعد درتو في كاسرونه باش يطيب pendant 1 heure et demie à 2 heures. Donc j'ai mis avec، درت معاه في الماء هذا، درت معاه نص تاع زروديه، حبه تاع بصل، ودرت فيها les clous de girofle، عود القرنفل، voilà، وشوية تاع الملح، وخليته يطيب pendant 1 heure et demie à 2 heures. Voilà، انا زدت له الملح. Donc انا راح نطيبه لكم la sauce piquante، donc langue de veau la sauce piquante. كيما قلت لكم، واش راح نسحق؟ نسحق زوج حبات بصل رقاق صغيورين، و de préférence الا عندكم les échalotes واحد ثلاثة ولا أربعة، زوج ورقات تاع رند، cornichons، câpres، زوج مغارف تاع vinaigre blanc، les épices، نسحق poivre de moulin و piment حار. Voilà، نعاود لكم. Donc هنايا في هاد الكاسرونه، qu'est-ce que j'ai mis؟ J'ai mis de l'eau, je l'ai laissé dans l'eau pendant une heure, l'eau froide, et après je l'ai mis dans une casserole que j'ai mis un oignon avec des clous de girofle et une carotte et un peu de sel, et j'ai laissé cuire 1h30 à 2 heures. باش pour le peler. Là, il est pelé parce que je l'ai fait déjà. Je l'ai fait cuire et je l'ai pelé. نحيت له القشرة تاعو. Là, il est sans la peau. Voilà, je le laisse entre temps cuire encore. كي نمسو بالموس هكذا ونشوف الموس تاعي دخل، نعرفو باللي طاب. Entre temps انا نخليه يطيب، je le laisse cuire et on commence par la préparation de la sauce piquante. Voilà, donc نعاود لكم. Alors j'aurai besoin d'un oignon émincé comme ça, je l'ai coupé en petits morceaux. Je change les casseroles, je rapproche un tout petit peu de caméra comme ça, j'espère que vous allez pouvoir voir. Donc je mets et de l'huile, bien sûr, que j'ai pas noté. Donc je mets un filet de l'huile avec les échalotes ou bien les deux petits oignons et je mets dans l'huile. Je laisse mijoter. Voilà. Donc j'ai oublié de noter, je crois, coulis de tomate avec pour la sauce rouge piquante. Voilà. Donc la langue a fini de cuire. Et là, je suis en train de faire cuire un tout petit peu pour changer la couleur des oignons. Donc هنايا درت في الكاسرونه les oignons، البصل مع شوية تاع الزيت، وخليتهم يتقلاو. Voilà، واللسان تاعي مازال يطيب، خصو شوية طياب. Donc voilà, نخليه لا هنا البصل هاو بدل la couleur. واش راح ندير؟ راح نزيد زوج مغارف تاع ال vinaigre pour déglacer, pour donner une acidité la sauce. Donc là, j'ai rajouté le coulis de tomate. Et je laisse mijoter. Là, c'est 200 millilitres. Voilà, 200 millilitres. Et après, نخليها طيب تقلع. اذا كان شفتها عاقده بزاف واش راح ندير؟ نزيد من هاد la sauce. C'est pour ça ما نديرش الملح هنايا حتى ندوق. Là donc j'ai mis واش درت لكم البصل مع الزيت قليته، درت زوج مغارف تاع الخل وزدت le poivre de moulin، درت الفلفل الكحل وما نسيتش. و après هاد الورقه ولا زوج تاع الرند، voilà نخليها تطلق الريحه في هاد la sauce. Et la langue, elle est en train de cuire encore. Je vais voir بالموس تاعي si كي لا كان طابت ولا ما طابتش. قلت لكم. وهنايا راح نوجد نقطع لكم les câpres مع ال câpres مع ال cornichons pour cette sauce. Voilà. Donc هنا la sauce تاعي راهي طيب. انا واش نبدا نقطع هاد les câpres en petits morceaux. هادو نعاود نزيدهم في la sauce piquante. مازال ما درتش الفلفل الحار والملح. J'ai pas encore rajouté ni le piment ni le sel. Faut que je vois après. Voilà. و les cornichons راح نقطعهم هكذا en rondelles comme ça. هاد la langue de veau تجي aussi avec la sauce gribiche. La prochaine fois نعاود نديرها لكم ب la sauce gribiche. Voilà. Vous avez qu'à me demander en commentaire et avec plaisir. Donc انا نكمل نقطع هذا ونشوف le mélange تاعي، la sauce تاعي si elle est cuite ou pas. Je mets le tout avec. Je mets le tout. L'équivalent واحد 100 grammes هكاك تاع même pas, équivalent de 15 pièces de cornichons. Voilà. هادو je vais les rajouter après. Voilà, je regarde la sauce. سمحولي راني ندير la caméra، نسيت ما حبستهاش، mais c'est pas grave. Donc هنايا la sauce تاعي هيا غدت. واش راح ندير؟ نزيد لها شوية تاع الماء. ها هاي ليك لها شوية تاع الماء هذاك اللي راني نطيب به، la langue équivalent de 3 cuillères comme ça. Donc انا درت لها presque 6 cuillères ونغلق عليها. Et je vérifie encore. إلا طابت ولا مازال ما طابتش. Normalement ça va. هاي ليك طابت. دوك نصفيه la langue ونبدا نقطعها قدامكم. La sauce تاعي هاي قريب طيب. انا واش ندير؟ نزيد لها les cornichons et les câpres. بلا ما ننساو شوية تاع الحار. هكذا غير على راس الموس شوية باش تجي حارة كمان، ما تجيش صامته. Et je rajoute un peu de sel. Voilà. ونعاود نولي لكم كيفاش نقطع اللسان. Donc là راني خرجت la langue de veau، نوريكم كيفاش نقطعها. Bon نحي هذا، نحي هذا. هاي لك، ونبدا نقطع لكم. ونبدا نقطع. بدلت الموس parce que هذاك الموس شوية عيان، نقطعو كيما راهو مازالو سخون. قلت لكم لازم يطيب quand même واحد الساعتين، ساعة ونص حتى ساعتين باش يجي يذوب في الفم كي ناكلوه يذوب. الا قطعتو هنايا هذاك باش ندريسيه في l'assiette ونعاود نولي لكم. ودوك نبدا je vais dresser l'assiette comme ça. كيما قلت لكم تقدروا تاكومبانيوه مع pommes de terre comme ça que j'ai préparé déjà à vapeur, ou sinon vous le mangez comme ça كيما حبيتو. Donc انا نديرو كيما هكذا voilà، وندير هذيك la sauce العقدة تاعي من الفوق. هاي لك كيفاش تجي. هاي لا voilà. و bien sûr تقدروا ديروا له شوية نتاع المعدنوس. هاوليك. Voilà, ها هو le plat تاعي طاب. اللسان تاعي langue de veau avec une sauce piquante. Bien sûr, اللي يحب تانيك الحار encore, il peut rajouter un tout petit peu, une petite pincée comme ça pour donner un peu du goût. اللي ياكلوا الحار, des personnes qui mangent le piment. Donc voilà, هاي لك le plat تاعي. Langue de veau بالصحة والهنا. كيما قلت لكم تقدروا تاكومبانيوه ب la pomme de terre, تقدروا ب la purée pomme de terre ولا ب les légumes اللي حبيتو, الحاجة اللي حبيتوها vous pouvez l'accompagner avec. Voilà. بالصحة والهنا. يا la prochaine ان شاء الله.